frogs once in a lifetime. நாட்டோட பாரம்பரியம் மிக்க மிக முக்கியமான கொண்டாட்டம் இந்த மிக்சமர் கொண்டாட்டம் தாங்க பொதுவாக இந்த நாளில் சிட்டியை விட்டுட்டு கிராமப்புறங்களில் ஒன்று கூடி ஆட்டம் பாட்டம் மற்றும் வேடிக்கை நிகழ்ச்சிகளோட மிக சிறப்பாக கொண்டாடுவாங்க இந்த திருவிழாவை வாங்க நாமளும் இந்த கொண்டாட்டங்களில் கலந்துக்கலாம் சூப்பர் ஸ்டார் கிளாஸ் பழமைய நினைவு கூறக்கூடிய விசேஷம் அந்த காலத்தில் போர் வீரர்கள் யுத்தம் செஞ்ச விதத்தை எடுத்துக்காட்டு விதமாக ஒரு சின்ன டெமான்ஸ்ட்ரேஷன் பண்ணிருந்தாங்க ரொம்பவே நல்லா இருந்த நம்ம ஊர் கோலாட்டம் மாதிரி இந்த ஊர் கிராமப்புற நடனம் கிட்டத்தட்ட அறுபது எழுபது வயசுக்கு மேல உள்ள முதியவர்கள் எல்லாரும் ஒன்று சேர்ந்து இசை மற்றும் நடன நிகழ்ச்சி ரொம்பவே ஆச்சரியமா இருந்ததுங்க Men vi som fixar med lotterier och... Med... Se på luffan som går där på vägen. Se på luffaren, Guds lille fyr. Så snart som det blir vår går han ut och går för att söka sig äventyr. Fri som en fågel. och hjärtligt välkomna och till British Herrgård. Mellan den 24 juli och 11 augusti kör vi söndag till torsdag faktiskt. 21 föreställningar. Så gå bara in och boka biljetter så blir det en jätteshow här uppe. Tack så mycket! Vi blir bra att tacka för oss. En sån här applåd som இந்த பண்டிகையோட ஒரு முக்கியமான பழக்கம் என்னென்னா கம்பத்தை பூக்கள் மற்றும் இலைகளால் அலங்கரித்து அதை ஒரு இடத்துல ஊன்றி அதை சுற்றி மக்கள் எல்லாரும் சேர்ந்து பாட்டு பாடி டான்ஸ் ஆடி கொண்டாடுவாங்க அந்த டான்ஸுக்கு பேர் ஃப்ராக் டான்ஸ் Nu ska vi rikta in änden nere i hållaren här. Så att då får ni sänka tången Och sen kommer vi få hjälp med sprinten som den ska fästas i i botten här. Så att den säkras och inte den här järnsprinten igenom hålet. Nu är den... Nu ska vi bara sätta en liten tvärsprint så ni inte kan åka ur. Så har vi allt gjort. Och då, ni är redan, redan här. Långt ner. Down. Yes. Perfekt. Och håller ni där? Kan ni släppa och flytta fram? Bra. Och sista nu kanske då. Ett. Två. Tre. Oh. Så säkra hållaren här. Så håll kvar lite till. Titta vad fin den är. Och vad mycket blommor vi har fått tack vare er också. Strålande. Och vi får en liten uppförsbacke här. first time ever you celebrate midsummer this is the dance so you join the dancing now come on please small frogs once in a lifetime Hey,